Ыһыах диэн сахаларга бастакы бырааһынньыкпыт баар суол биир бырааһынньыкпыт. Дьысхан тымныыны туораан баран аҕа киһитэ мастан оттон, күөх хонууттан көрдөһөн айылҕаттан Дьөһөгөй ыһыаҕа быйыл уонна этиэм этэ эдэр дьоннорго тун умнубат гына сахабытын ыһыаҕын уонна оттон атын да омуктар ыһыахтыыллар, биһиги ыһыахтыахтаахпыт, президеммит ыһыаҕы тэрийиҥ диэбитэ, ону биһи администрациябыт эмиэ сөргөөн ыһыах тэрийээри олоробут, бу ыһыахха бараары бэлэмнэнэ олоробут, кымыс иһиэхпит. Ыһыах туоҕа диэн былыр-былыргаттан дьахтар саҥа тарҕаланар, оҕолор саҥа былаачча кэтэллэр, саҥа таҥас, үөрүү-көтүү. Уонна то барылары үчүгэй доруобуйаны, уонна то главное көрүөхпүт буолла, атта сүүрүүтэ буолуо, оһуохай буолуо, оһуохайдыахпыт. Уонна оттон атах оонньуута көрүөхпүт, тустуубутун көрүөхпүт. Барыта үчүгэй буолла, үөрэ-көтө. Үлүөрдээх быйыл наһаа тымныы кыһын буолбута, ол кэнниттэн тугу куньаас кэлэн үчүгэй бэйэ буолла. Махтал барыларыгар, үчүгэйдик тэрийдиннэр ыһыаҕы.